Ngar nya ler nya dawq khawf maqngeur de. Huiqjawr aqyuif nanqdzanr aqtsu deuq-anr, nyir lef kawqjar kanr, nyir le maqghanr luiv dawqnanq deuq-anr de, maqtsaq dawq-awr taq nar, maqcir cav taqpaq, maqtsaq dawq nanr dzae ghae, maqcir cav nanr bi ghae de, maqtsaq dawq-awr taq nar, maqcir cav taqpaq de. Ghanr ghaq byov jir le mir-aer, saqlaq yawqghaq siqnya mawf ngar dur-a, heubae dawq ngae ler de. Yawqha tiqdawq dawq-aer ngeur, tiq ghaq ma maqjawr-aq tser ghanr par, tiq ma maqdzeur-aq tser byoq ngae-aer paq mir-a heu-aq. 12 khof byawr bar ghar shir le 30 ghanr byov tanqpanq laer mir-a de. Caer ka ka naeq mar de. Piq yaer ir khanq piq aqkhanq khav kheur jav mir-anr, jirshuir yawmuiq aqkaqlaer khof, jir mr yawkeur-aq nymrjawr miqnmq aqma paef-aer nae-euq, yaer ir khanq piq khanq khav kheur jav mir-anr, caer ka dawq ler ma haeq. Maqdeur deur leur dawq-awr, kuqbanq deur leur dawq-awr nae, miqyar caer siq aqlaf tuv khanrlanr tuv nae, nyabar ghawr taev lar tseqmar nanrmoq sheur nae duq ler ghaq yawsanr laf duq ler ma de haeq. Or, yarka yarkhof-or, jirbaq-anr paev daqle yawq de, caer ka ka bir jirbaq-anr paev daqle yawq haeq. Jirbaq-anr paev daqle yawq, jirshuir yawmuiq khaqlaer-awq khof pan daqle de, jir mr yawkeur nymrjawr miqnmq aqma de. Yarka yarkhof-awr, aqhor dawqmir yawlir, horlaf dawqmir yawlir-aq, bawrdov tsaqdzaq khar ba le nga lir maqngeur jer, iqnan yangaeq haernan tiqjawr lir yangaeq haerdav jer. Aqhor hawrdanr dawqmir yawdzaeq, bawrdov tsaqdzaq khar ba le nan dzaeq maqngeur jer, iqnan yangaeq haerli dav jer aqhor hawrdanr-aq. Caerjir karzaq dzaq mqpaw, maeqya juir lar mir-a, caerjir karzaq keurpur lanr muiqlar nga haeq de. Caerjir keurpur lanr-aq karzaq keurpur lanr, caerjir karzaq jaqmir maeqya juir lar mir-a. Moq ghaq khar tersar ban khavlar nga jer, moq shuir khar tanqkuiq lafsaef khavlar nga jer de, moq yaq khar caertav dzeur lar, daema moq shuir khar caertaf laer nga jer, aqgov janrnmr laer aer nga deuq. Moq pawr tae lef-aer, moq pawr daema moq pawr bi tae-eu-aer, povler ghaq aqkuiq tiq mawr lardov nga jer. Aqkuiq lardov, moq pawr tae lar nga-aer laqkhaq caer caer jawr-aq, haer, zaqyo li caer-aq tae-aer maqnan, caer-aq maqnan par tae-a jeq. Caer-aq maqnan par tae ka daq nae, aqgov janrnmr heu-aer, moq ghaq khar tersar ban khavlar, moq shuir khar tanqkuiq lafsaef khavlar nga le-aer, moq ghaq khar caertav dzeur lar nga-aer, daema moq shuir khar caertaf laer nga-aer aer-awq jeq. Laqghaq caer, moq ghaq khar caertav dzeur-aq, arnya laqghaq boeq kar shmr kar ghae kar-eu-aer, laqghaq boeq kar shmr kar ghae-awr, lafnoer boeq sheur smr sheuq ghae-aer, daema moq ghaq khar lafnae yur, lafnae ghawr, moq shuir khar lafnae dzaeq kar nae, khoerngae pov moq-eu moq-eu mae jeq heu nymr ya moq moq heu, khoerngae pov maeq moq-eu la jeq. Aer, aqcawq tsawrmawq tov aer mae lawr. Maqbyanq siq ngae, cawqlar cawqghawr byanq byanq lar nga le. Aer, cawqlar byanq uirnyoer gawr nga. Cawqlar cawqghawr byanq maqbyanq siq ngae byanq gar shar, maqdov siq ngae dov yaq lof nga. Cawqlar cawqghawr byanq, daqyur maqcaeq nawr-aq karnyir maqshuir ya-aer, garma maqmawr nawr-aq caeryaer maqkhaeq ya-aer, daqyuq aqmawr mawr-aq karnyir shuir-aq lar keuvlar nga-aer, garma mawr mawr-aq caeryaer khaeq keuvlar nga-aer, arnawmaf-anr, nawmaf naeq-aer janr ngaeq mir-aer cuiv-awq duq khawf duq mir-a. Narma khav-euq dmr maqtanq cuir-eu lae. Nar-aer, daqyur maqcaeq nawr-aq karnyir maqshuir ya-aer, Daqyuq caer-aq kanrnyir shuir-aq lar mir-a. Garma maqmawr nmr-aq caeryaer maqkhaeq yar. Garma armawr mawr-aq caeryaer khaeq keuvlar mir-a. Aqcawq daqyuq saeqzar mar, mir-or sanqlar bymr-aq mawr, mir-or dzoeqbymr-aq sanqlar bymr-aq, mirtav par khof taq lavtsaq tovlar mir-a. Caeryaer caeryur keuvlar mir-awr laf caer ngeur mir-a. Cawqlar cawqghawr bymq cawqlar bymq uir nyir gawr, cawqlar ghofdov mae zaq yawr mir-a le-aer. Hu myanrlar kawq tsofbir daercaer hu-aer caersar smr lawq hu myanrlar mir-a. Tsofbir daercaer caersar smr lawq hu myanr nmr maqtser, arnya danrtaf lawqghoer caerjar hu myanrlar nya-e. Caerdeuv leur jav ngar caerlawq yaer ma haeq-aer caer myanrlar nga-aer. Daqyuq saqzar mar maqaer, daqyuq saqzar mar. Mir-or dzoeqbymq sanqlar bymr-aq, mirtav khof taq lavtsaq tovlar-aq. Tsuif nuiq manr-aq mawr, mirnuiq manr-aq ter dur, tsuif nuiq kawq-awr garma dawqkawq, mirnuiv kawq-awr garma dawqkawq tiqshir dur mir-a-aer, daqyuq shir-aq lmqbymr maqbaw yar, garma armawr shir-aq yufkanq maqbaw yar laer, mqzir darmaf shir-aer lmqbymr baw, daqyuq lof-aer ghaq pov mqnmr yar-aer, garma armawr lof-aer garmae maqghof mir-a, zaqnyir tsawrjawr mirtsaq jaqkeuq peuq mir-a, dawqdaq tov jav jeq maqaer nya khawf-iq, arcuiv tae kawv ma. Nar-iq, huq myanrlar kawq myanrlar mir-a. Caerdeuv leur jav ngar caerlawq yaeq, Miqyaer yaeqkhof-aq uinyawr nyir ghae, Miqyaer caeryaeq laftuv khanrlanr anrlar mir-a. Khoerkeuv khofmaf laftanr sanqtsanr, huqkeuv caernae jaqlaer smr paeq, jaqlaer paeq-aer dzaqkar maqkhof nga-aer. Jaqlaer paeq-aer dzaqkar maqkhof, yawqtsur caer tanq tsmr maqbyan, hawq mr baqja gha maqlanq yar, huqkeuv ghofmaf laftanr sanqtsanr keuv, huqkeuv caernae jaqlaer smr paeq, jaqlaer paeq-aer dzaqkar maqkhof, aer ngae khof ma maqdov khof zaq dovle-a jeq, maerma maqdov ma zaq dovlar-aq jeq, ngaq-aq tersar maqmuiq gha le. Tov gaq-eu taef ma. Nar-iq huq awq lar danr-aer, nyir lawr maqmawr-aq siqlawr maqawq yar. Nyir lawr armawr mawr-aq siqlawq awr-aq, aqcawq lawrkhanq-aq marsav siqshuir awq lar mir-a. Lawrkhanq-aq marsav siqshuir hu awq nmr maqtser, smrmuiq yarkmr hu awq lar mir-a, siqkhor kar tsawf hu awq lar mir-a. Smrmuiq yarkmr siqkhor kar tsawf hu awr-aq, huqsiq-aq yarmir mar tur-a jer-aer, nanqsiq-aq tsawrmawr dardar-a jer, nanqsir tsartaf zaqnmr gha luf-a jer-aer, aer jeq mae. Nar-iq smrmuiq yarkmr siqkhor kar tsawf hu awq nmr maqtser, pyaqtawr khof yaer hu awq lar nga jer, paqtoer ler teq hu awq lar nga jer. Paqtawr khof yaer paqtoer ler teq hu awq ngae, aqcawq dzanr maqanr-aq ghar jer, aqcawq 12-aq dzanr maqanr-aq ghar jer. 12 dzanr maqanr-aq, har-euq ngar maqanr-eu maqngeur-a jer. Pyaqlawq maqghanr mir-aq, ho nae dav ghanr mr. Pyaqlawr maqte mir-aq, ho nae dav teq mr nga-aer, aqcawq 12 dzanr maqanr, siqdzanr duq-aq yawqghaq awq ghof-eu mae jeq khof yaer-aq, aer dawqdaq tov jav nga. Teu turdzaw yaer khaq sanqma-aer yaer jir, puqsav dawq ter ter par muiq khawf teu jir aqcawq dzanr maqanr-aq jeq. Turdzaw yaer khaq sanqma-aer yaer, aqcawq 12 dzanr maqanr, yaer dzanr duq-aq yawqghaq juq-a jer-aer dawqdaq tov daq mae. Maqsiq nya khawf tiqdawq dawq aer-eu ghae aer-eu ma lawr. Khmqbaer yarsaq di ngae sanqmanr maqdi yar-aer, putsov di ngae coeqgaq maqdi yar dawqdaq jav mae. Yarsaq di-aer sanqmanr di lawnmr-aq, kawqpyar-euq dur nae nanq jav gha mae. Pu tsov dzir-aq coeq gaq dir lar arnmr-aq, arnyav yawpu lanr saqzaq maeqzaq jawr mae jeq. Tiq ghaq taef-aer dawqdanr maqdoe le-aer jav, sanqma tiq bawr taef-aer yarsaq maqjeq le-aer jav mir-a jeq. Nyiq ghaq ghae lawr nmr-aq dawqdanr doe-aer yawr, sanqma nyiq bawr ghae nmr yarsaq jeq-aer yawr mir-a hae. Aerkhawf ni sanqtawr ghae nyiq-aq doe jar-eu jeuq dur nya. Heumyav dawq nmr-aer aernaeq paq nya maqsiq maqnya khawf ni-aer ngaeq-eu de. Maqsiq maqnya khawf tiqdawq dawq nawr hu dawq, dawq oer siq mawf nga, tsawrlaw yuf nga dawqlaw maqyuf-eu. Nawmaf nar tsawrlor-eu dawq ghawqmyani siqnya nga pyeuf-eu ngamaf nymr yaqguq yaqdeuq nar, maqnarhaq nyani pyeuf-ir, maqghov nyani pyeuf-ir nga teumirnae, aqjox aqjox janrmanq ya-eu deuq bae. Nymq-ar ngar sanrkhof, arhu aqpoeq poeq ngar sanrkhof maqyuf-ir-aq, zaq oeq heu-aq banr ter byaer, zaqnmr heu-aq ghanr siq tsaeq, sanqbof pardmq baf-aer nuiganr dzawr taef beu. Nymq-ar tov pyeuf-awr maqpar geuf mae. Aerkhawf ngae, maqsiq-anr khawf tiqdawq dawq aer anr paer nya-aer, dawqdaq khardaq lor lawr laq. Tiq ghaq ma maqjawr-aq tser ghanr par-eu beu. Tiq ma maqjawr tser boeq ngaq-aer, 12 khof byov bar gar suir ler paq mir-a-aer, 30 ghanr byov taqpanq laeq-aer paq mir-a lawr ba de. Saflar-awr, nawr narhaq mir-eu mae dawq aernaeq ma nga. Maqngeur noeq ghaq maqnoeq dov nya-ir nya le. Khoer aqnmr dzer ngeur khoerngae nan ardaef hawqtanq maqngeur taq gar dur-eu beu arsaq maqsaq nya beu dawq arsaq. Darlawr yardanq bae tsaev lawr gar khaer-aq jeq-aer, darlawr bawr zaqlawq mq bov-aer khaer jeq heu dawq nawr nya maqaer khof naeq nya-euq, nuima heu tanqtsoeq taq-aer maqaer dov nya. Heu dawq khoergar khoergar ghawv dawv-anr jeq-a. Ngar ghae kharjav maqnoeq dov nya le heulof. Maqaer aer keuvle-a armyan byan le nga. Teughaq naeq-aer ghaq dawq maqjav cawq haw-eu. Heumyav dawq par ngaeqdov nya jeq maqngeur nar maqmaq. Gaq arcuiv gaqtaq gaq dur ma le. Maqnoeq dov nya nya le. Ngae jir shawq huq dawq nanq dawq jir maqlawr ir-eu nya le. Ghaq mar saflar de.